Diolch i weddio. Diolch yn eto Ddewi unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron i cyflwyno'n hoedfaith ofal tydyn plith o weld ysbryd arno. Mi'n i gofyn hyn ôl trwy enw a ceiddiant yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr hoedfa, fe fi'n abaned drws nesaf yn y neuad. Ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3. Fi'n cwrdd gweddi misol ar y drydydd nos Iau o'r mis sef Awst 21 am hanner awr wedi 7. Os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Gadewch ni ddechrau gwasanaeth drwy ganu Rhif 61, mae Duw yn llond pob lle presennol ym mhob man. 61 gan i sefyll i'w chanu. Dewi darlleniad o'r Salmau, Salm 11 ar dechrau'n yr adnod gyntaf. Salm 11 ar adnod gyntaf. Yn yr arglwydd yr wyf yn ymddiried, pa fodd y dywedwch wrth fy enaid eheda i'ch mynydd fel aderyn. Cynnes wele y drygionus a nelant fwa par y toesant ei seithau ar y llunyn i seithi yn ddirgel yr rhai uniawn o galon. Cynnes y seiliau a ddinistrwyd, pa beth aw na cyfiawn? Yr arglwydd sydd yn heml ei sancteiddrwydd, gorseddfa yr arglwydd sydd yn y nefoedd, y mae ilygau def yn gweled, ei ymrantau yn profi meibion dynion. Yr arglwydd a brawf y cyfiawn, eithir cas gan ei enaid ef y drygionus, a'r hwn sydd hoff ganddo'r drawster. Ar yr aniwiolion y glawia efe faglau, tân a brwmstan, a phoethwynt y stormus, dyma ran ei ffiol hwynt. Cynnes yr arglwydd cyfiawn ag ar gyfiawnder, ei wyneb a edrych ar yr uniawn. Bydd y bendit Duw ar iair sancta Def. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ni ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron yn dod trwy enw, trwy hyddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch unwaith eto am y ffaith ein bod ni yma yn dy di ac yn ceisio dy wyneb. Ac o'n i bai am dy ras yna ni byddem yn agos at dy di, yn sicr ddim yn agos at ti fel hon. O Dduw, gymaint o adloniant sydd yn y byd, gymaint o bleserau sydd yn y byd.
Hyd yn oed fel rhai crefyddol, byddai'n dymuniad ni fod unrhyw le arall, ond o Dduw trwy dy ras di, yr wyt ti wedi peri i ni weld ein pechod, yr wyt ti wedi dangos i ni mawredd yr arglwydd Iesu Grist ar y groes, yr wyt ti wedi dangos i ni difrifoldeb pechod, ac o Dduw, yr awydd yna wedi cael ei osod yn ein celonau i dy ogoneddu di, i fwynhau dy bresenoldeb sanctaidd di. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ras sydd wedi gweithio yn ni. Heb dy ras di o Dduw, yna does dim gobaith. Ond o Dduw, trwy dy ras, i ni yma nawr. Ac mae bach ei niferoedd, i ni yn llawenhau dy fod wedi addo bod yma gyda ni. Ac felly o Dduw, gad i ni brofi dy fod yma gyda ni. Gad i ni brofi dy bresenoldeb yn ystod ein hoedfa ni yma. A rhai sydd yn ymuno ni o Dduw yn gweddio y byddant hwy hefyd yn cael profi presenoldeb yr arglwydd Iesu Grist yma yn ein plith ni. Lle bynnag i ni'n gwrando, y byddu di yn dod lawr yn erth yr ysbryd glân. I ni'n gwybod fod hyn yn bosib, yr wyt ti'n Dduw sydd yn holl bresennol, yn holl alluog, holl bwerus. Ac felly o Dduw, yr wyt ti'n gallu gwneud be bynnag yr wyt ti yn ei ddymuno. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti. I ymuno â ni a pob un sydd yn ymuno yn yr oedfa, y byddu di yn gweld yn iawn i gyffwrdd anheneidiau yn y modd, yn y ffordd, yn yr ardal honno, lle mae angen i ni cael ein cyffwrdd. O Dduw, os oes angen argyhoeddiad o bechod, i ni'n gweddio y byddu di trwy dy ras yn agor ein llygad i weld ein pechod, i weld ein crwydro. Fel dy blant o Dduw, ein bod ni yn dy adael di lawr ac yn crwydro yn bell. Neu o Dduw, yr rhai sydd heb ddod i gredu, y bydde ti'n agor ei llygad, iddynt weld ei hangen am waredwr. O Dduw, yr wyt ti'n gallu gweithio, yr wyt ti'n abal i wneud, yma yw yr unig gobaith. Os nad wyt ti'n gweithio, yna ofer yw'r cyfan. Ac felly o Dduw, ni'n gofyn i ti i weithio yn ein plith ni. Gad i ni weld y law ar waith, y law grymus ar waith. Gad i ni weld y ffordd yma'r ysbryd glân yn gweithio yn agor llygaid y deillion, yn arwain nhw at droed y groes. O Dduw, yn gweddio felly y bydde ti yn diogelu'n hoedfa os wyt ti yma. I ni mor ymwybodol y bydd yr un drwg yn dod ac yn dod ar rhwystrau o ryw fath, yn dod â digolondid o ryw fath, yn dod â mosodiadau o ryw fath, siomedigaethau. O Dduw, gymaint o ffyrdd yma'r un drwg yn dod i ymosod ar yr hyn sydd ohono ti, ac os yw dy bresenoldeb di i gynyddu yn ein plith, o Dduw, ni yn gofyn am y diogelwch i gynyddu. Ni'n gwybod dy fod yn Dduw sydd yn ofalgar, ond o Dduw hefyd yn Dduw sydd yn hoffi clywed y blant yn galw arna ti, ac yn dyfoliannu ac yn galw am ddiogelwch. Felly o Dduw, tyr di'n plith, gad i ni deimlo dy bresenoldeb, gad i ni fod yn ymwybodol dy fod yn ein cadw ni, yn ein hamddiffyn ni, ac yn ein diogelu ni. Felly o Dduw, tywallt ysbryd arnom nawr, arwain ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Newch ni ganu emrif 177, Craig yr oesoedd, cuddia fi fy mwyn yr holldwyd di. So, 289, hwnna'r un ola. 289, mae'r iachawdwriaeth rad mor fawr, mae'n achub, mae'n glanhau, troseddwyr diaf de ar lawr, gwnawn ynddi lawenhau. 289, gen i sefyll i'w chanu. Mae'n testyn o'r salmau, Salm 11 ar drydydd adnod. Cynnes y seiliau a ddinistrwyd, pa beth a wna y cyfiawn. Nawr mae'r byd yn llawn pobl yn dweud. A phobl o bob math, cymaint o amrywiaeth, ymhersonoliaethau pobl, cymaint o wahanol ymatebion i bob math o sefyllfaoedd, gymaint o amrywiaeth yn yr ymatebion. Mae yna rai o ran natur yn dawel iawn, eraill yn fwy allanol a fwy byrbwyll, rhai sydd byth yn colli tymer, eraill yn ffrwydro ar y peth lleiaf. Rhai yn poeni ac yn mynd i banig a trafod eraill yn fwy pwyllog a meddylgar. Yn sicr, wrth feddwl am yr holl bersonoliaethau, nid yw yn rhoi rhyddid, yn sicr y Cristion, dwi'n rhoi caniatad i'r Cristion, esgusodi ei hun, ac yn dweud, wel, nid fy mai i yw nad ydw i yn ymateb yn gywir. Ac eto i ni gyd yn euog o hyn. Llawer o ymatebion gwahanol i amryw sefyllfaoedd mewn bywyd, faint o sefyllfaoedd bob dydd sydd yn codi, cannoedd siwr fod, os nad miloedd. Ac mae yna ymatebion bob dydd sydd wedi'n ymateb i bob un o'r sefyllfaoedd bach a mawr. Ac mae yna amryw o ffyrdd o ymateb. Rhai yn wahanol i'w gilydd ac efallai yn iawn, ond eraill yn anghywir. Ond dyma beth sy'n sicr, does gan y Cristion ddim hawl i esgusodi ei hun o'r ymateb cywir. Sawl un dros y blynyddoedd sydd wedi cyfiawnhau ymatebion anerbyniol drwy ddweud, wel, un felly ydw i o ran personoliaeth, un felly dwi wedi bod erioed, un felly oedd mam a dad, a does dim newid nawr, felly cymerwch fi fel agyr y dwyf. Nawr allech chi bron iawn dweud, mae hwnna mor groes i'r efengyl yn dweud. Mae e bron iawn yn tanseilio'r holl ysgrythyr.
Does dim hawl da'r Cristion I siarad felly byth. Os yw gras wedi'n cyffwrdd, yna fe ddylai newid llawer yn ein hagwedd, yn ein bywydau. Wrth gwrs, fydd y Cristion byth yn berffaith. Ond fe fydde disgwyl ryw newid. Mi fydde disgwyl ryw arwydd o ras. Mi fydde disgwyl gweld ryw beth yn y Cristion, yn ei ymatebau, sydd yn wahanol i'r byd. Y cwestiwn mae Salmydd yn gofyn yw, beth a wna y cyfiawn? Canis y seiliau a ddinistrwyd, neu wrth gwrs dwi hwnna ddim yn bosib, ond petai'r bosib i'r seiliau cael ei dinistrio? Pa beth a wna y cyfiawn? Beth fyddech ymateb chi? Sut ydych chi yn ymateb I sefyllfaoedd bywyd? Ar sail beth I ni'n honni ein bod ni yn ymdopi neu'n delio gyda bywyd. Mae bywyd yn anferth, mae'n anodd. Hyd yn oed i'r bobl sydd gyda phethau yn mynd yn hawdd I ni. Mae bywyd yn anodd i'r pobl hynny lle mae popeth yn ymddangos I fynd yn iawn. Achos tu ôl i'r cyfan, mae'r ofn, beth os na fydd popeth yn iawn? A mae hwnna'n gallu fod yn waith ambell waith na'r broblem ei hun. Mae'r ofn o'r anhawsterau yn anferth. Felly sut I ni'n ymateb? Wrth gwrs, fyddwn ni fel Cristnogion yn dweud I ni ddim yn ymateb yn gywir bob tro. Ond mae yna rhywbeth o'i le os I ni'n esgusodi'n hunan dro ar ôl tro. Ac I ni ddim gwell na'r byd. Bod ni'n colli tymer ar y peth lleia, neu bod ni ddigalon, neu bod ni'n flin, neu bod ni'n chwerw, os yw hwnna'n wir amdano ni mor aml, mae rhaid gofyn y cwestiwn, a ydych chi erioed wedi dod i'n Gristion? A ydyn ni'n ymateb fel y disgwyliau'r arglwydd? Os yw'n seiliau ni'n gadar, os yw be ni'n honi'n dweud yn wir, yna, mae'n os fawr yn diwedd. Yna mae'r peth mwyaf rhyfeddol wedi digwydd i'r Cristion. Does neb yn y byd fel y Cristion. Nawr, mi fydde'r digred y crefyddol yn gwylltio'n gacwn petai nhw'n clywed hwn. Bydden nhw'n dweud, wel, mae'n warthus. Amfalchder. Mae'n chwybod beth, sy'n os beth maen nhw'n dweud. Achos mae gair Duw yn dweud wrthyn ni. Os yw'n seiliau ni yn gywir ar Grist, sylfeini ni yn gywir, yna fe ddyle sawl peth fod yn wir. Wel, yn gyntaf hoffwn ni edrych ar sylfeini'r byd, yna'n ail sylfeini'r Cristion, ac yn olaf yn drydydd, beth yw eich sylfeini chi? Wel, yn gyntaf, sylfeini'r byd. Canis y seiliau a ddinistrwyd. Pa beth a wna y cyfiawn? Nawr, mae'n dibynnu sydd ych chi'n dehongli'r darlleniad mae'n swndio fel canis y seiliau a ddinistrwyd. Wel, nid yna beth yw. Dwi'n mae'n bosib I seiliau cael ei dinistrio i'r Cristion. Dwi'n ddim yn bosib. Felly nid dyna beth mae'n golygu. Mae Spurgeon yn edrych ar yr adnod fel cwestiwn i'w ystyried. Petai, os bydde i'r sylfeini ddymchwel, sut byddem yn ymateb? Beth fyddem ni yn ei wneud petai sylfeini'r ffydd cael ei siglo? Dychmygwch beth. Yng nghyd-destun sylfeini'r ffydd, nid yw'n bosib i'r sylfeini fethu, na dymchwel, ond mae'n gwestiwn dychmygol, wrth gwrs, ac mae'n gwestiwn sydd angen I ni ystyried I weld mawredd ein sefyllfa. Dyna pa mae yna. I ni weld pa mor gadar nhw ein sefyllfa. I feddwl, petai yn mynd, ble fydden ni? Ond cyn I ni edrych ar hynny, dwi am edrych, gallu dadlen sicr fod sylfeini'r byd yn llwyr fethiant. Ac felly dwi am edrych beth yw sylfeini'r byd. Maen nhw'n honni bod I sylfeini'n gadar, ond wrth gwrs, dyn nhw ddim. Ac mae rhai'n edrych mor sicr, ond dydyn nhw mor hyderus, maen nhw'n edrych fel bod nhw'n wir yn gwybod I pethau, maen nhw'n sefyll am beth maen nhw'n credu, a maen nhw'n gadar, maen nhw'n hyderus, eitha balch, ac maen nhw'n bron iawn yn dweud, oes dim byd mynd I fy siglo fi, ac maen nhw'n ymddangos felly, yn dydyn ni. Ond beth I ni'n gwybod fel Cristion, yn ôl gair Duw, does dim sylfeini cadarn ganddyn nhw. O flaen ein llygaid, mae fel petai'n holl wledydd y byd yn dymchwel. Mae hwnna'n brawf yn barod fod sylfeini'r byd yn simsan, yn sigledig. Dim ond edrych ar un eitem newyddion neu darllen ar y we.
Ac mae sylfaeni'r byd wedi hen fynd, ond diwe? Does dim sicrwydd, does dim cadernid gan y byd. Am ryfeloedd sydd yn y byd, am gasineb, am chwarae peryglus gyda gwleidyddion. Dwi ddim yn ddigon o wleidydd, dwi ddim yn gwybod os yw'r rhai o'r pethau maen nhw'n wneud yn ddoeth neu beidio, ond o fy safbwynt diniwed i, mae gwrando rhai o'r arweinwyr crefyddol ar ffordd mae nhw'n wneud pethau ac mae yna rhyw elfen o risg anhygol yn y pethau maen nhw'n wneud. I chi meddwl beth yn y byd mae'r pobl, mae nhw'n fod yn alluog, ac i chi meddwl mae'ch holl sylfaeni chi, chi'n gobeithio bod rhyw ymateb yn ei fod, a fe all miloedd ar filoedd cael ei lladd o ganlyniad i'ch ffolineb chi. Ac felly chi'n edrych ar y newyddion o un gwlad i'r llall, mae'n wneud i chi grynu, mae'r byd siwr o fod yn crynu mynd i gysgu yn nos, achos mae sylfaeni nhw mor Simpson, mae'n siglo bob dydd. I ni ddim yn gwybod os fydd na flwyddyn arall, heb sôn am wythnos arall, mae'n anhygol. Mae cymdeithas yn mynd o ddrwg i waith, mae gwledydd yn cwryla, mae pobl yn cwryla, pa bynnag cyfeiriad y drychwn ni, mae yna ymladd a rhyfeloedd o ran sefyllfa ariannol y byd. Mae'r sefyllfa ariannol y byd, wel, dwi wedi byw ar y ddaear yma 60 blwyddyn nawr, a dwi ddim yn cofio un cyfnod lle nad oes na ddiweithdra. Gyda fy mywyd i, problemau ariannol sydd wedi bod yn y wlad hon, neb sôn am gwledydd eraill sydd llawer fwy tlawd. Problemau economaidd, a mae'n mynd y waith, a mae yna ddryswch, a mae costau nwyddau yn cynyddu. Pam? Wel, mae'r tywydd yn rhan ono fe, mae'r tywydd oherwydd be maen nhw'n dweud wrthyn ni, oherwydd bod dyn mor hunanol ar ffordd mae e'n gwastraffu pethau ac yn llosgu pethau ac eisiau mynd o wlad i wlad yn gyd, pob math o bethau mynd i'r awyr, mae hwnna di effeithio'r tywydd maen nhw'n dweud wrthyn ni. Felly, oherwydd balchder a chwant a hunanoldeb dyn, mae'r awyr wedi sbwylo, ac felly mae'r tywydd wedi gweithygu, ac felly mae'r cnydau yn cael trafferth i'w tyfu. Ond lle mae cnydau yn tyfu, mae'r rhai gwledydd yn gwrthod rhoi nhw. Ac maen nhw'n dweud, gewch chi dalu fwy amdanyn nhw. A mae'r costau mynd lan. Mae'r costau mynd lan achos i ni ddim yn rhan o Ewrop, neu oherwydd bod yna ryfel yn Ukraine a Rwsia, neu mae yna rhyw broblem yn neu beth bynnag, mae yna rhyw broblem trwy'r amser yn dweud, mae chi mynd i'r siop a mae torth o fara wedi doblu mewn pris. A mae yna lawer o bobl cyffredin methu ffwrdd o'r peth. Ac yna mae'r hyrlligrwydd gan y byd i ddweud, i ni mor gadarn. Mae'r byd mor sicr. I ni ddim yn gallu fod yn siŵr os allwn ni fynd i'r siop i brynu bwyd cyn o hir. Mae'r costiau wedi mynd lan. Mae swyddi'n diflannu. Mae gwleidyddiaeth ar chwal bron iawn. Mae'r hyder oedd gan pobl mewn gwleidyddion wedi hen fynd. Achos os oes na rhywun yn cyrraedd y top, i chi'n clywed ymhen chydig o fisoedd, unai maen nhw wedi bod yn anfoesol, neu maen nhw wedi dweud celwydd, neu maen nhw wedi twyllo'r dyn y treth. A maen nhw'n colli swydd. Cyna mae llywodraethau yn gwneud deddfau newydd. Ac maen nhw'n gwneud deddf i ddweud, os ych chi'n galw'r peth drwg yma'n dda, gewch chi'ch cosbi i fynd i'r carchar. Ac os ych chi'n galw pethau sy'n dda yn ddrwg, gewch chi'ch cosbi a mynd i'r carchar. Mae hwnna, dwi ddim yn bell i ffwrdd, nag yw. Na gyd sy'n rhaid i ni ddweud yw enwi ambell i beth fan hyn, yn dweud dyma be mae gair Duw yn dweud, fydd na rhywun di gwrando, fydd na rhywun wedi cwyno, ac fe fydd na bobl, fydd yr heddlu'n dod yn dweud, pa hawl sydd gyda chi ddweud bod hwnna'n ddrwg, a beth ddim y gair Duw yn dweud. Os dim hawl da chi ddweud na bellach. Ond nid yw yn rhyfedd, dyna be mae llywodraethau yn y wlad yma'n neud. Does dim hawl i hyn o dweud, os ni'n credu dyma'r ffordd, ni'n dweud dyma'r ffordd, yr unig ffordd at Dduw trwy Grist. Na. Mae yna sawl ffordd maen nhw'n dweud. Ac maen nhw'n dod i'r man yma, ac i ni'n edrych ar y byd yn meddwl beth i chi'n credu, mae'r holl fyd wedi cael ei adeiladu ar sylfaeni sydd mor sigledig. O'ch beth sy'n fwy trist, falle, yw'r eglwys wrth edrych ar y byd. Ymateb y Cristion i be mae'n gweld yn y byd, sydd yn neud i chi feddwl, ydynt yn Cristnogion? Rhaid gofyn y cwestiwn. Yr eglwys neu'r Cristion mor aml yn beio'r byd.
yn dweud pa mor ofnadwy yw'r llywodraeth yma am wneud deddf fod y da'n ddrwg a drwg yn dda, ac bod nhw'n dweud pob math o bethau, ac mae'r Cristion yn beio'r byd, heb un eiliad ystyried a yw fy mywyd i be ddyle fe fod. A di'r eglwys yr hyn dyle fe fod. A pryn i chi'n clywed, a dwi ddim wedi dal i aros i cael ping ar fy ffôn gan bobl yn dweud, gweddiwch ar ei ddiw fadde ni fel ei blant ein bod ni ar fai bod y byd yma fel ag y mae e. Beth i ni'n gweld? Anfonwch deiseb, llythyr, e-bost i'r prif weinidog a beio nhw pa mor ofnadwy yw'r penderfyniad yma. Ond dim unwaith dwi wedi clywed gweinidogion yn wylo am eu pechod nhw a'i bod nhw wedi gyrru'r ysbryd glân i ffwrdd. Dwi dal i aros i weld pryd mae'n dod. Pa obeth sydd gan y byd, wrth gwrs bod eu sylfaeni nhw'n sigledig. Maen nhw tu allan i Grist. Wrth gwrs bod eu penderfyniadau nhw'n mynd i fod yn anghywir. Wrth gwrs bod nhw'n mynd i gwirral yn erbyn ei gilydd. Ac y fwyaf gwan mae'r eglwys yn mynd, y gweithio mae'n mynd i fod. Fe fydd y llywodraeth yn ei penderfyniadau di-ri, mwy erchyll na ni'n gallu meddwl. Yr hyra i ni fel ei blant ddim yn gweddio ar yr arglwydd i fadde ni ac i'n diwygio ni, yna fe fydd cymdeithas yn mynd yn waith. Ond mae hwn wedi bron, wedi hen fynd, wedi diflannu. Dyw hwnna ddim yn ystyried bellach. Yn wahanol i'r byd, fe all neu fe ddylai'r Cristion, mae gan y Cristion sylfaeni cadarn, craig yr oesoedd i sefyll a phwyso arno. A phan mae'r Cristion yn wynebu unrhyw sefyllfa, pam yn gweld fod y byd yn mynd i banig, sawl gwaith i ni'n clywed Cristnogion yn mynd i banig yn gweld penderfyniadau sydd yn digwydd mewn ysgolion a pob math o bethau, meddwl, ddim hwn yn ofnadw, a mae'n ofnadw, mae'n bechadurus. Ond maen nhw wedi anghofio am sofraniaeth Dyw, maen nhw wedi anghofio fod Dyw yn Dduw sydd yn ateb gweddiau ac yn gallu diwygio mewn eiliad a'r amrantiad, mae'n gallu dod lawr yn erth yr ysbryd glân, ond mae bron iawn wedi dweud hyn, o na, fedrwn ni ddim ymdopio hyn, mae'r ysgolion, mae rhaid i ni tynnu plant mas o'r ysgolion, mae rhaid i ni dod â pob goleuni mas o'r ysgolion, mae rhaid i ni dod â pob halen mas o'r ysgolion a'r colegau, rhaid i ni fynd, rhaid i ni rhedeg i ffwrdd. Bod Crist wedi dweud wrthyn ni chi yw halen y ddaear a goleuni'r byd. A panig mawr. Oedd y blynyddoedd yn ôl pan o'n nhw'n dysgu esblygiad. Beth i ni'n mynd i wneud am plant ni fydd nhw'n byth yn dod i gredu nawr gan bod yr athrawon yn dysgu esblygiad. Erioed wedi ystyried dweud oedd eich plant, mae'r athrawiaeth am esblygiad yn anghywir i ni'n credu fod Duw wedi creu y byd. A bob bore pwyntio'n plant ni at y blodau sydd i fas yn dweud, esblygiad sydd i creu hwnna, dim gobeith. Dyw holl a lluog creodd hwnna. A pan fydd cyfle, gyd i ddweud yn yr ysgol, y mae Dyw yn fawr. Ac dyma beth i ni'n credu. Ond yn barchus i'r rhai sydd ddim, achos dyn nhw ddim yn deall, does dim disgwyl, does dim sylfaeni ganddyn nhw. I ni ddim yn mynd i edrych yn feirniadol ar y byd. Does dim gobaith ganddyn nhw, maen nhw ar ei ffordd i uffen tragwyddol. Does dim efengil ganddyn nhw, does dim sicroedd unrhyw beth ganddyn nhw. Mae holl fyd nhw'n simsa, maen nhw'n cwryla, maen nhw'n genfigenus. Wrth gwrs, dyna ble roedden ni. Ond mae gan y Cristion craig yr oesoedd i sefyll arno. Ac felly, sut i ni'n ymateb? Pan fod llywodraethau ni'n gadael ni lawr? Ond ni ddylai'r Cristion fod yn gallu edrych i fyny Rhufeiniad 8:28 ac ni a wyddom fod pob peth yn cydweithio daioni i'r rhai sydd yn caru Dyw, sef yr rhai sydd wedi galw yn ôl i arfaeth ef. Ond falle bydd yn anodd. Wel, wrth gwrs bydd yn anodd. Ond mae pob peth yn cydweithio daioni ni pam mae'n sylfaeni ni yw Crist. Am y ddewyd. Beth bynnag mae'n dweud, wrth gwrs i ni'n ffeindio fe, mae rhai ni gyda personolaethau sy'n poeni fwy nag eraill, a mae'n anodd i ni'n gallu poeni. Ond rhaid dod nôl at fan hyn ble mae'n sylfaeni ni. Beth bynnag i ni'n wynebu yn ôl gair Dyw, os yw yn sefyllfa ariannol ar chwal, neu colli swydd, neu pan fod iechyd yn wael, neu pan i ni ar gwely angau, hyn sydd yn wir, neu ddyle fod yn wir o'r Cristion, fod pob peth yn cydweithio ein daioni. Ond mae hefyd yn gwybod daw ei ffydd i ben, a fe fydd yn troi'n olwg
ymhen ychydig. Dyna be mae'r Cristion yn gwybod. Mae hwnna'n dod â fath gadernid i'r Cristion. Fe fydd fy ffydd yn dod i ben rhyw ddydd ac fe fydd yn troi yn olwg. Am obaith, am ymateb, ond i ddyna dylsen i fod. O, mae yna gymaint o broffeswyr modern yn fodlon derbyn cysur yr Efengil ydyn. Maen nhw'n hoffi'r Efengil. Nifer sydd yn mynd i gapeli, falle fwy ysgaf na hon. Lle does neb yn cwestiynu ble ni'n mynd ar nos Wener a nos Sadwrn. Lle does neb yn cwestiynu moesau. Lle mae'r canu rhywbeth tebyg i chi'n cael mewn clybiau nos. Ac os chi'n colli cwrdd, does dim ots. Os chi'n ddim yn cadw'r sil, does dim ots. A mae yna gymaint o broffeswyr yn fodlon derbyn cysur yr Efengil pryd ni. Mae yna rhywbeth, rhyw emosiwn sydd yn peri bod nhw wedi derbyn. Ond pan daw treialon, neu erledigedd, neu iechyd gwael, efalle colli ffrindiau oherwydd y safiad. Ond dyma falle un o'r prif rai sydd yn anodd. Dyma her i unrhyw un sy'n gwrando, sydd yn proffesu. I sefyll dros yr Efengil pan dwi ddim yn boblogaidd. Mae hwnna'n anodd. Pan does dim ffrind ar ôl da chi. Achos yn aml iawn, be chi'n gweld, dyn nhw'n fodlon sefyll gyda'r Efengil yna. Os oes rhaid i fi sefyll ar ben fy hun a cholli fy ffrindiau, a cholli fy nheulu, yna mae rhai yn dweud, mae hwnna'n ormod, ac felly na i fabwysiadu Efengil arall, a dyna beth sydd yn digwydd. Ac yna mae rhaid gofyn y cwestiwn, a yw eich sylfeini chi'n iawn? Achos fe ddyle fe fod, ac wrth gwrs yn aml iawn, dwi ddim, ond fe ddyle fe fod, mae mor gadarn, fe mod i'n fodlon sefyll lan a bod heb ffrind. Ydych chi'n fodlon bod heb ffrind? Dwi ddim yn hawdd sefyll gyda capel bach fel hon, nag yw. Does dim lot o gapeli sy'n llai na hon. A tybiwn ni, fi llawer yn dweud, wel hwnna'n brawf bod chi'n anghywir. Wel, wrth gwrs, gallen nhw ddweud na. Ond ni ddim yn mynd i roi eiliad o amser i ystyried bod yr Efengil yma'n anghywir. Sym digon o bobl ifanc yma. Dydych chi ddim yn boblogaidd yn y cylchoedd crefyddol y byd na'r cylchoedd efengyloedd. A bron iawn, yr ai diwygiedig hefyd bellach. Chi ddim yn boblogaidd. I ni wedi clywed pethau'n cael ei dweud amdano chi. A ni ddim eisiau sefyll gyda chi. Ni eisiau lle mae'n enw da a mwynhad ac adloniant. Gai ofyn y cwestiwn yma. Ai felly chi'n meddwl? Achos os felly, gai ofyn i chi'n garedig iawn ystyried eich sylfeini chi. A ydych chi wedi deall yr Efengil o gwbl. Achos os mae'n mynd i le lle mae yna ffrindiau, pobl ifanc, pobl eich oedran, adloniant, yna gai bwyntio'n garedig, mae nid dyna sylfeini'r ffydd. A mae beth bynnag sydd ganddo chi. Nid yr Efengil yw e. Nid yr Efengil yng Nghrist yn sicr. Canis y seiliau ddinistrwydd, pa beth a wna cyfiawn. Ar ba sail i chi'n honni bod yn Gristion? Ar beth i chi'n pwyso? Achos ydych chi'n fodlon colli bob un ffrind? Ydych chi'n fodlon bod chi o'r unig un? Ac os byddwn ni fel hyn am y 30 mlynedd nesaf, 40 mlynedd nesaf, ydych chi'n fodlon? Wrth gwrs, i ni'n mynd i weddio pob cwrdd gweddi, o ddew graslon tir lawr. Ond os yn ei ragluniaeth yn ei sofraniaeth bod e'n dweud, byddwch ffyddlon i fi ar ben eich hun am y degawdau nesaf. Ydych chi'n fodlon, ydych chi'n dweud, mae ffrindiau'n fwy pwysig na beth ych chi'n credu, a sut ych chi'n addoli, a sut ych chi'n byw. Os rhaid i chi gredu'r ffeithiau cywir o'r Efengil, dyna sylfeini. Rhaid i chi addoli yn y ffordd mae Crist wedi dweud wrth ni addoli. A rhaid i chi fyw yn y ffordd mae wedi dweud wrth ni fyw. Gadewch ni symud ymlaen, Sylfeini'r Cristion. Petai yn bosib gofyn y fath cwestiwn, os neu petai Sylfeini'r Cristion yn cael ei ddymchwel, beth fydde ymateb y Cristion? Dychmygwch, petai hwnna'n bosib. Dwi ddim yn bosib. Ni all y Sylfeini cael ei dymchwel,
Gan mae Crist ar grist y safon a fe yw craig yr oesoedd. Felly ni'n gwybod mae fe yw mab Duw. A mae'n graig yr oesoedd. Mae mor gadarn, does dim symud ar Iesu Grist. Mae fe yw Duw. A Duw sydd wedi gosod y sylfeini yma, ni all ei sylfeini beth symud, maent yn gadar, maent yn dragwyddol, dyna be mae gair Duw yn dweud wrthon ni, ac mae amser wedi profi'r peth hefyd. Felly damcaniaethol llwyr byddai'r fath ddatganiad, petai'r sylfeini'n cael ei dinistrio. Ond am helpu ni ac i'r ceisiwr ystyried y ffeithiau yma. Dychmygwch, petai modd i air Duw y fath sylfeini cadarn cael ei dymchwel. Dychmygwch, be fydd yn digwydd i'r Cristion? Petai'r Beibl, dwi'n siŵr bod fi wedi rhoi'r copi o'r Beibl, mae dan y llyfrau Emynau gen i nawr. Petai'r Beibl William Morgan, bydd nhw'n dweud, i ni wedi profi fod yn anghywir. Yn annibynadwy, chi ddim yn gallu dibynnu arno. Nawr, mae'r byd wedi bod wrthi ers y cychwyn yn ceisio dinistrio gair Duw. Ond hyn sydd yn drasiedi yn y colegau diwynyddol dwi wedi bod yn rhan, ar draws y byd tybyn ni, mae yna ymdrech wedi bod i dynnu gair Duw yn ddymchwel. Dyna yw pwrpas sawl coleg diwynyddol tybyn ni, yw y darlithod nhw i ddweud wrthoch chi sut nad yw yn air Duw bron iawn. Maen nhw wedi tynnu gymaint allan ohono fe, maen nhw wedi tynnu'r gwirthiol allan ohono fe, maen nhw wedi tynnu Iesu Grist fel yr unig ffordd i'r nefoedd allan ohono fe, maen nhw wedi dweud pob math o beth, os dynwch chi allan be maen nhw'n gwir yn gredu yn y Beibl, does fawr ddim byd ar ôl. Dim syndod o'n i'n breuddwydio yn rhai o'i darlithoedd nhw, oedd nhw mor hirt, oedd yn anhygoel. Oedd nhw'n credu dim. Dim byd. Colegau diwynyddol, oedd rhai ddim yn credu bod Iesu Grist wedi porthu'r 5,000. Roedden nhw'n credu mae'r werthod wneud ni'n fwy neis i'n gilydd a rhannu'n bara gyda pobl eraill. Dyna lefel Cristnogaeth Cymru heddi. Yw fod yn neis i'n gilydd a dweud fod popeth yn iawn. Gewch chi fyw fel i chi eisiau. Cariad yw popeth. Dyna beth ni wedi clywed yn ddiweddar. Mae e'n rhemp. Dyma beth yw ein teulu bach ni yma yng Nghymru bellach, yw bod yn neis gyda'n gilydd. Dyn nhw ddim yn neis gyda'i gilydd, ac mae cweryla yng Nghymru ymhlith y wlad yma sy'n mor hyfryd a dwi'n dwlu ar yng ngwlad i. Mae bron iawn di dweud, i ni'n dwlu ar ein gilydd ar wahân i chi efengyls. Achos eich chi'n dweud bod ni'n anghywir, felly ni ddim yn hoffi chi am ragrydd. Ond maen nhw wedi tynnu, maen nhw'n trial rwygo gair Duw. Heddiw mae pobl yn dweud mae hyn ffasiwn yw llawer o air Duw. Lle mae'n gwbl glir be mae gair Duw yn dweud, maen nhw'n gwrthod y neges. Maen nhw'n gwrthod y canllawiau ac maen nhw'n dweud roedd hwnna ar gyfer yr oes o'r blaen. Mwyn cyfiawnhau safbwyntio nhw. Diwynyddion yn gwadu gwirthiau Cris, yr atgyfodiad yn gwadu uffern, gwadu'r nefoedd, yr angen am yr ail enedigaeth. Mae nefoedd rhai diwynyddion a phregethwyr a pobl sy'n honni fod yn Gristnogion yn nefoedd od iawn, achos maen nhw'n dweud bod y nefoedd ar gyfer rhai. Ond ble mae'r lleill yn mynd, a maen nhw'n gwybod beth yw eu hatebio nhw, ac beth yw'r sail i fynd i'r nefoedd. Maen nhw'n dweud, o sail i fynd i'r nefoedd yw bod yn neis ac yn garedig i bawb. Ond beth yw diffiniad o bod yn neis ac yn garedig, ond dyn nhw ddim yn gwybod. Maen nhw mor ddrystlyd, ond mae sylfeini nhw mor simsan, dyn nhw ddim yn gwybod beth i wneud. Cymaint o wahanol safbwyntio ar hyn yw Cristion. Mae yna gymaint o wahanol safbwyntio ar beth yw Cristion yn yr cyffiniau efengylau diwygiedig hyd yn oed. Bron iawn, y peth mae llawer yn llawenhau heddi yn ein cylchoedd ni yw os maen nhw wedi cael eu bydyddio neu beidio. Nid ydyn nhw'n dangos arwyddion o fywyd a gras, proffes a bedydd, aelodaeth. Ond chyfo beth, mae gair Duw wedi goroesi'r cyfan. Pob un coleg diwynyddol wedi methu'n llwyr a tynnu'r Beibl yn ddarnau. Ac mae'r colegau hun wedi llwyddo gwagair capeli, maen nhw wedi gwneud, dwi'n wedi lleihau'r gair Duw, ond maen nhw wedi gwagau colegau nhw hefyd, achos beth yw pwrpas mynd i gapel neu goleg sy'n credu dim.
Mae gair Duw yn ysbrydoledig. 2 Timotheus 2:19, eithir mae cadarn sail Duw yn sefyll. Dychmygwch petai gair Duw yn anghywir. Dychmygwch petai gair Duw yn anghywir ar y greadigaeth ac fod esblygiad yn gywir. Allech chi ddychmygu'r peth, be bydde effaith hwnna ar y Cristion, bydde fe'n siglo'r Cristion, ond dyw e ddim yn bosib. Mae'r gwleidyddio, mae'r gwyddonwyr i gyd wedi bod yn dysgu hyn ers blynyddoedd bellach. Dal ddim wedi gallu cael y prawf. Theori heb ddod yn ffaith. Dweud am y ffrwydriad mawr. Hap a damwain bod byd fel hon wedi ffurfio. Ac yn dweud, does dim Duw a greodd y byd. Ac maen nhw'n dweud, ni wnaeth Iesu Grist cerdded ar y môr. Dychmygwch petai hwnna'n wir, petai Iesu Grist ddim wedi cerdded ar y môr. Be fyddech chi gallu credu yng Ngair Duw? I ni'n credu fod Iesu Grist wedi cerdded ar y môr, fod e wedi troi dŵr yn wyn, mae wedi gwneud pethau mawr, pethau rhyfeddol, pethau anhygol, mae wedi gwneud pethau ar y ddeir, iachau'r cleifion, mae wedi atgyfodi o'r bedd. Pa obaith fydde petai Iesu Grist ddim wedi atgyfodi o'r bedd? Pa air, ran o air Duw gellir dibynnu arno. Ond chi'n gwybod beth, mae'r Cristion yn gallu dweud hyn. Does neb wedi profi'r gair Duw yn anghywir. Maen nhw wedi trio'i gorau glas. Maen nhw wedi cael y pobl fwyaf gwybodus, y pobl fwyaf clyfar, y fwyaf addysgiadol, maen nhw'n gallu dychmygu, ac maen nhw wedi trio tynnu gair Duw yn ddarnau, a does neb wedi llwyddo. Y fath gadernid sydd i'r Cristion ar sail y sylfeini o air Duw wedi goroesi. Fe wel mae gair yr holl alluog yw e. Does dim nam. Dyna beth sydd wedi cael ei brofi dros y blynyddoedd. Dyma sylfeini cadarn. Dychmygwch petai e ddim. Dychmygwch petai dim modd i ni bwyso'r gair Duw. Petai dim gobeith yn ni. Ond does dim un rhan o air Duw allwch chi dynnu o'na, achos mae'n mor ddibynadwy. Does dim camgymeriad, dim un o'i addewidion enwag, ond ydyw y byd felly, cryfydda'r byd, does dim sicrwydd, does dim cadernid, ni allan fod yn sicr o ddim byd. Does dim un crefydd yn gallu dweud i sicrwydd unrhyw beth, ond mae'r ffydd Cristnogol yn gallu dweud yn gwbl sicr fod gair Duw mor ddibynadwy. Yn gallu bod yn hyderus. Ni fyddai gobaith i'r Cristion ar wahân i hyn. Ni ellir siglo y sylfeini yma. Yng Ngair Duw ceir sylfeini athrawiaeth, athrawiaethau yma nhw'n plethu mewn i'w gilydd, o'r hen i'r newydd, gan gymaint o awduron gwahanol dros ganrifoedd, a does dim un yn gwrthweud y llall. Mae'n anhygol yn dweud, mae'n athrawiaethau dwys dofn. A mae rai fwyaf tofn, maen nhw'n syml hefyd, ond mae rai sydd yn ddofn, ond does dim un yn gwrthweud unrhyw ran arall o air Duw. Does dim un llyfr arall yn y byd sydd yn gallu gwneud na. Mae'r athrawiaethau yn hyfryd, yn dangos i ni beth oedd pwrpas dyfodiad Iesu Grist i'r byd. Fe ddaeth i achub pechaduriaid, dyma beth mae'n dweud wrth i ni beth yw'r broblem, mae'n dweud wrth i ni beth yw'r ateb, a mae gair Duw yn dweud wrth i ni dath Iesu Grist i achub ni. Ond dyma yw cadernid yr achubiad, dywedyd wrthym pam y daeth, sut yr achubod dyn yn ei bechod, a dyma'r sylfeini cadarnaf a fi erioed. Heb rain, petai modd i hysgwyd, ni fydda unrhyw sail i obaith y Cristion. I Grist ddod a byw bywyd perffaith, dychmygwch petai e ddim. Petai rhywun am honiad i fod yn berffaith ac yn fab Duw, petai rhywun rhywle wedi gallu ffeindio un nam yn Iesu Grist, bydde wedi siglo holl air Duw. Ond does neb wedi ffeindio fe. I farwolaeth i'r prwyol yn ein lle yn tywall ei waed, yn rhoi ei fywyd drosom yn cymeryd ein cosb yn ein lle, fe goncrodd fe gododd yn fuddugoliaethus trwy atgyfodio'r beth, ni all hyn gael ei siglo, ond hefyd hyn oll yn eiddo i ni trwy ffydd, cawn ni'n cyfynhau trwy ffydd yn Crist. Dyma'r seiliau i ni'n honni fod yn Cristnogion yw Iesu Grist, a fod yr ysbryd glân yn agor llygad yn hyn eidiau, ac mae'n rhoi rhodd o ffydd i ni bwyso ar Grist, a mi fydd pob Cristion yn gallu tysio hyn, fe dries i gredu
methu si. Ond yna trwy bresenoldeb yr arglwydd yn llenwi'r lle. Rywsut, allai ddim disgrifio sut ddigwyddodd ond fe glywes i am fywyd Crist, fe glywes i am ei groesau, ac yna fe ddes i'n edifar a droed y groes, a rywsut llwyddes i gredu. Ges i heddwch. Fe syrthiodd y baich. A dwi'n gallu pwyso ar Iesu Grist am achubiaeth tragwyddol. A dyna be mae gair Duw yn dweud fydd yn digwydd i'r Cristion. Dyna be mae'r athrawiaethau'r Hen Testament a'r Newydd yn dweud wrthon ni. Dyna yw achubiaeth. Mae yn plethu i'w gilydd. Mae yn mor gadarn. Cyfan o Dduw trwy ras a thrigaredd. Dychmygwch petai'r rhain yn sigledig. Petai unrhyw un yn dweud, wel, dwi ddim yn siŵr am yr adnod honna. Dwi'n yn licio hwnna, felly dwi'n tynnu fe mas. Mi fydde'r Cristion wrth i ddydd a nos heb unrhyw gysur. Mi fydde'r pechadur yn ceisio meddwl am ffyrdd i blesio Duw, fel pob crefydd arall. Bydde rhaid yn nhw. Mi fydden nhw'n meddwl bob bore sut fedrai blesio Duw, a pan fydden nhw'n methu, mi fydden nhw'n colli pob gobaith. Dwi di siomi Duw. Mae rhaid fi wneud fyny am y peth, rhaid fi wneud 2 neu 3 gweithred dra arall. Rhaid i fi fynd i'r capel, ges i wrthnos wael wythnos hon. Rhaid i fi fynd i'r capel, rhaid fi cymryd cymyn. Neu os dwi'n sal, rhaid fi cael rhywun i ddod i wneud cymyn gyda fi yn yr ysbyty. Achos mae rhaid i fi wneud yn siŵr fy mod i wedi plesio Duw. Dwi ddim eisiau Duw i feddwl fy mod i wedi adael allan. Dyna be fydden ni fel. Mi fydden ni gyd fel yna. Mi fydden ni'n trial gwella. Wrth golles i cwrgweddi 2-3. Mae rhaid fi fynd nôl i'r cwrgweddi mis nesaf. Achos ddim wedi bod ers mis. Rhaid fi brofi fy hunan fy mod i'n Cristion. I ni'n gallu wneud mae pobl efengylaeth yn gallu wneud yn dydyn nhw. Achos rhaid gofyn a dyn nhw'n Gristnogion felly. Beth yw sail eich cred chi? Beth yw sail eich ffydd chi? Neu os i ni'n tynnu gair Duw i ffwrdd, os yw Duw wedi dweud cyfiawnhad trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, yna pan dwi'n gadael y lawr, dwi'n ddim yn golygu dwi ddim yn Gristion. Ond be fyddai'n neud yw edifar amdano fe. Ond mae rhai, achos does dim sylfaeni cadarn dyn nhw, yn trial perswadio eu hunan bod nhw'n plant i Dduw ac yn trial plesio Duw. A maen nhw'n meddwl be fedrai wneud trwy'r amser i perswadio pobl. Dyna pa mae'r oes yma mor dda, mae'r ffones y bydol gyda hysbysebu'n gweithredoedd da ni. Drychwch pa mor dda i ni. A mae'n neud fi deimlo'n well, rhaid fy mod i'n Cristion, achos dwi'n helpu pobl eraill. Ac os na fi pobl yn gwybod amdano, wel, mae'r rhaid fi hysbysebu. Bydda dim cysur. Ond nid dyna'r gwirionedd. Mae'r Sylfeini'r Cristion mor gadarn. Mae'r athrawiaethau mor glir am beth yw Cristion. Mae'r holl wybodaeth yr efengil yng Nghrist mor gadarn. Dychmygwch, petai ni'n gallu dweud bod rhai adnodau yn wir. Dychmygwch Ioan 6:37, fy hoff adnod, yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi, a'r hwn a ddel ata fi, nisbwriaf ef allan ddim. Am anobaith. Byddai'n ofnadw. Os na gerddodd Iesu Grist ar y dŵr, os na agorodd e llygad y dall, os na nath e'r byddar i glywed a dod ar meirw yn fyw, os na greodd y Duw y byd mewn 6 diwrnod a gorffwys ar y 7fed, yna dyw'r adnod yma ddim yn wir. Gallai ddim fod, i ni ddim yn gwybod, nag i ni ddim yn gwybod. Ond beth i ni yn gwybod yw bod e wedi, a'i fod yn wir. Ac felly mae'r adnod yma'n dweud wrthyn ni, y sawl a ddaw ata fi, nisbwriaf ef allan ddim. Os chi'n dod at Grist yn waglaw, yn edifar, llawn euogrwydd pechod, does dim gwrthodiad. Mae'n dod ar fath gadernydd i'r Cristion. Pan mae Cristion ar ôl blynyddoedd, a mae'r un drwg yn dod ac yn sibrwd am heion, ac yn neud sut allai ti fod yn Cristion? Nes ti colli dy dymer fyna, nes ti bod yn flin, nes ti fod yn flin gyda'r gyrrwr arall, a canu corn y car, a dweud oedd fe, dylai fe ddim wedi wneud na, ac i ni'n teimlo'n euog, a dylen ni teimlo'n euog, achos i ni gadael yr arglwydd lawr. Ond dylen ni ddim dweud dwi ddim yn Cristion. Pam? Mae fy ffydd ar Grist. Mae'r sylfaeni'n gadarn.
Unwaith yng Nghrist, dwi'n Nghrist am holl agwyddoldeb. Rhaid i'n siŵr fod mod i yng Nghrist yn y lle cyntaf. Rhaid. A dwi'n tybio bod yna lawer o broffeswyr sydd ddim yn pwyso'r Grist yn y lle cyntaf. Felly gwnewch yn siŵr bod chi ar Grist. Ond am gadernid pan i ni ar graig yr oesoedd. Pan i ni wedi dod yn ein pechod, yn ein gwendid, yn llawned i feirwch ac yn pwyso ar Grist ac yn gofyn dwi ddim yn heiddi maddeiant. Ond maddau mi pan dwi ddim yn heiddi fy ngolchi. Golch fi yn y gwaed ac mae'n rhoi ffydd i mi gredu a mae'r baich yn mynd. A nawr rhywsut mae yna rhyw ogwydd newydd tuag at sancteiddrwydd. Dwi dal yn gadael yr arglwydd lawr, ond dyma'r ble dwi am fod. Dyna'r Cristion. A mae mor gadarn. A pan mae Satan yn sibrwd, ni'n gallu atgoffa Satan, ter di rysgrythyr, ter di air Duw, ti di methu dymchwele, ter dat yr addewidion sydd yng ngair Duw. Mae Duw wedi dweud wrtha i, yr hwn a ddaw at a fi, yr hwn a ddel at a fi, nes bod efe falle'n ddim, ac felly dwi wedi troi ras, dwi wedi dod at Grist, ac felly dwi ddim wedi ngwrthod i. Heb yr addewidion yma yng ngair Duw, bydde dim gobaith. Bydde dim llawenydd, bydde dim sicrwydd yn bosib, ond diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Ond dyna pam ni'n canu'r emyn honno. Diolch i ti yr holl alluog Dduw am Iesu Grist. Wel, yn drydydd i gloi, beth yw eich sylfaeni chi? O'n i'n gwrando ar bregeth gan Dr. Martin Lloyd-Jones yn ddiweddar. Oedd e'n crybwyll pryd hynny am y waith erbyn hyn. Cymaint o bobl sydd ddim yn meddwl am fywyd ac yn sicr ddim yn meddwl am farwolaeth. Dyn nhw ddim yn meddwl. Claddu pen yn y tywod. Mae'r byd yn honni bod sylfaeni ganddyn nhw. Mae'r rhai, maen nhw'n fwy cadarn, a hyd yn lan at yr anadl olaf. Mae yna rhyw gadernid yna. Ond allan ni dal ddweud, dwi sylfaeni nhw ddim yn gadarn. Sdim ots os maen nhw'n dweud bod nhw ddim am Dduw, a maen nhw'n gallu ymdopi a bywyd am arwolaeth, ond beth i ni'n gwybod, dwi ddim yn wir, achos pan daw yr anadl olaf, fe fydd y sylfaeni'n diflannu. Achos dwi ddim ar Grist. Mae'r mwyafrif o'r byd, dyn nhw ddim yn hyd yn honni bod i sylfaeni'n gadar. Mae yna ofn yna, maen nhw'n rhedeg i ffwrdd o'r ofn. Maen nhw'n trio llenwi bywydau gyda pob math o bethau, mwyn anghofio'r ofn a'r pryder a'r holl bethau sy'n mynd mlaen yn y byd, ond mae yna rai, ychydig bach ohonyn nhw, sy'n mor gadar, a maen nhw'n dweud hynny, allai i fyw heb Grist, ond allai ddweud hyn wrthych chi, pan daw yr anadl olaf, fe fydd i sylfaeni ffals yn diflannu. Ond nid felly'r Cristion. Fe all y Cristion mynd tipyn bach yn sigledig ambell waith. Satan yn sibrwd. Ond chi'n gwybod beth? Hyd yn oed i'r Cristion sydd yn siglo tipyn bach. Maen nhw ar y graig. A mae'r anadl olaf yn dod. Ond be bydden nhw'n ffeindio gyda'r anadl olaf? Mae'r sylfaeni mor gadarn. A fe ddaw Crist i'w derbyn i dragwyddoldeb. Dyna'r gwahaniaeth. Fydd i sylfaeni nhw ddim yn diflannu. Fe fydd e'n fwy cadarn. A fe fydd yn diflannu. A maen nhw'n gwybod yn syth beth sy'n digwydd. Fydd ffydd yn diflannu wrth i'r llygad gau. Wrth i'r anadl na ddiflannu. Fe fydd yn troi'n olwg. A fydd yn gweld Crist. A bydden nhw'n gwybod am gadernid. Dyma Feibl annwyl Iesu. Dyma rodd deheulaw Duw, dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw, dengys hwn y golled erchyll gafwyd draw yn Eden drist, dengys hwn y ffordd i'r bywyd, trwy sut adnabod Iesu Grist. Dyma yw'n sylfaeni ni gair Duw, efengil Crist Iesu. Dyma yw'r sylfaeni, mae mor gadarn, mae mor sicr. Ond ydyw gair Duw trowaith yr ysbryd glân yn arwain yr enaid at Grist tro ar ôl tro. At y ffordd y gallwn fyw i'r pwrpas yn creu ni, ac y gallwn farw gyda'r sicrwydd bod yn heneidiau'n ddiogel yn yr arglwydd Iesu Grist. Wrth i chi rodio trwy taith bywyd, gai ofyn y cwestiwn yma i chi, sut i chi'n ymateb i fywyd? Wrth wynebu treialon, pa obaith sydd ganddoch? Ni'n gofyn i chi os ych chi'n poeni ambell waith, os ych chi'n cael eich siglo ambell waith. Wrth ystyried yr holl beth, ydych chi'n dod nôl, dwi'n pwyso ar Grist. Fydd y galon yn curo tipyn bach yn gyflymach o dro i dro.
Ni dal yn y cnawd yn ydyn ni. Ond mae'n cadernid ni mor gadarn. Ni'n pwyso'r Grist. Mae wedi addo, fod pob peth yn cydweithio ar un lle sy'n ar un daion i ni. Ystyriwch ar wely angau, a ydych yn barod i groesio fyd amser i dragwyddoldeb, a ydych chi'n pwyso ar y sylfaeni cadarn? Neu a yw yn Simpson heb unrhyw sail o obaith? Wel, os nad ydych chi, dewch at Grist. Dewch at ei air. Dewch i edrych ar ei fywyd. Dewch i edrych ar fywyd Iesu Grist. A fyddwch chi'n gweld does dim nam. Does dim pechod. Ac mae perffeithrwydd llwyr sydd yno. Dewch at ei athrawiaeth. Dewch at ei farwolaeth. Dewch at ei groesau. Dewch at ei feddau. A gwelwch ei fod yn wag. Ei fod wedi atgyfodi'n fuddugoliaethus ar y trydydd dydd. Pam bod hwn i gyd yn wir? Canis y seiliau y ddinistrwyd? Wrth gwrs dyw e ddim. Pa beth aw na cyfiawn? Ar sail beth i chi'n pwyso? Beth yw eich sylfaeni chi? Ar beth i chi'n pwyso? A Iesu Grist yw popeth i chi. Ac os yw e, fe fydd ei weld yn eich bywyd chi. Hwna'n groes i be mae llawer yn dweud heddi, fe fydd ei weld. Achos mae'n wyrth. Mae'n wyrth. Lle gynt yr oeddech chi'n farw, nawr i chi'n fyw. Lle gynt yn ddall, nawr yn gweld. A nawr Crist yw popeth. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd ac yn gweddio o aid yr hyfryd wawr ar led. Ac y bydde ti'n goleio y ddeiar yma, y bydde ti'n dod ar goleini'r efengil, yma yn ein dinas ni ac yn ein gwlad ni ac yna ar draws gwledydd y byd, tyrd gweithio'n rymus unwaith eto. Y bydd llawer o eneidiau heddi yn ymuno ac yn sefyll ar y graig sef Crist Iesu. Tyrd i'n plith, ni'n gofyn i'n ôl trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni ganu'r emyn honno 177, Craig yr oesoedd, cuddia fi fy mwyn yr holltwy di. Boed i'r un y dŵr a'r gwaed, gynt o'th yslis fryw ag aid, fy nglanhau o farwol rym ac ei ogrwydd pechod llym. 177 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth.